Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 524. Aji laga povitra kitab puribole tu Joshua chapters 23 and 24. Joshua chapter 23. Joshua laga ses kotha. Aro utu Malik Israel ke taikhan laga sob dushman khan pora sob phini aram dia piche, bisi homoi par hoise, titia Joshua bura hoise aro bisi sal hoise. Aro Joshua pora Israel ke matibo dise, aro taikhan laga bura khan ke, aro taikhan laga neta khan ke, aro taikhan laga ukil khan ke, aro taikhan laga sahab khan ke, aro taikhan ke koise, "Ami bura hoise aro bisi sal hoise. Aro apuni khan sob saise, apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan nimite etu sob desh khan ke ji ji kurise. Kile koile ami khan laga Ishwar utu Malik tai ase, jun apuni khan nimite lorai kurise. Sabi, ami apuni khan nimite bachi kuri kena etu desh khan bhag kuri kena dise, ji bachi kena asile, apuni khan laga jati khan nimite ekta jaga hobole, Jordan pora utu sob desh khan logote ji ami hatai dise, matlab paschim phine utu dangor samundar tok. Aro apuni khan laga Ishwar utu Malik, tai apuni khan age pora taikhan ke ulai dibo, aro taikhan ke apuni khan osor pora khetai dibo. Aro apuni khan taikhan laga jaga pabo, jinika apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan osor te kosom khaise. Etu nimite apuni khan bisi mon dangor kuribi, utu sob manibole aro kuribole ji Moses laga niyom laga kitab te likhi kena ase. Titia apuni khan etu pora nakhuribo, dahina hat phine, nahoile baya phine. Titia apuni khan nahibo etu desh khan majote, etu khan jun khan apuni khan majote thakise. Taikhan laga ishwar khan laga naam bi nalobi, taikhan naam te kosom bi nakhabi. Taikhan ke puja bi nakuribi, nijor matha etu khan osor te niche bi nakuribi. Hoile bi apuni khan laga Ishwar utu Malik ke dhuri kene thakibi, jinika apuni khan aji tok kurise. Kile koile utu Malik apuni khan osor pora dangor aro takat thakia desh khan khetai dise. Hoile bi apuni khan hoile kun manu bi apuni khan osor te aji tok khara hobo paria nai. Apuni khan pura ekta manu 1000 ke khetabo. Kile koile apuni khan laga Ishwar utu Malik, tai etu ase, jun apuni khan nimite lorai kuri ase, jinika tai apuni khan ke kosom kurise. Etu nimite apuni khan nije ke bisi hushiar kuribi, titia apuni khan laga Ishwar utu Malik ke apuni khan morom kuribo. Remain among you, and shall make marriages with them, and go in unto them, and they to you." Nahoile apuni khan jinika pora hoile bi piche jaise koile, aro etu bachi kena thakia desh khan ke dhurile, matlab etu khan jun khan apuni khan majote thaki ase, aro tai khan logote sati khan kurile, aro tai khan logote jaile, aro tai khan apuni khan logote ji hoile bi janibi, titia apuni khan laga Ishwar utu Malik etu desh khan ke apuni khan age pora khetai bi ketia bi nakhetabo. Hoile bi tai khan apuni khan nimite jal aro phan hobo, aro apuni khan laga kinar te gao khan, aro apuni khan laga suku khan te kata khan. Jiman tok apuni khan etu bhal jaga pora harai najabo, ji jaga apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke dise. Aro sabi, aji ami etu pura prithibi pora jai ase. Aro apuni khan laga pura mon pora aro apuni khan laga pura atma pora apuni khan jani ase, apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan nimite ji bhal saman khan koise, etu khan sob pora ekta bi harai kene nai. Apuni khan nimite sob hoise, aro etu laga ekta bi harai kene nai. Etu nimite enika hobo, jinika sob bhal saman khan apuni khan opor te hoise, je apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke kosom khaise. Enika utu Malik apuni khan ke, apuni khan opor te sob bia saman khan anibo. Jiman tok tai apuni khan ke etu bhal jaga pora khotom nakuribo, je jaga apuni khan laga Ishwar utu Malik apuni khan ke dise. Jitia apuni khan laga Ishwar utu Malik laga kotha milai kena rakhia ke apuni khan namanibo, je tai apuni khan ke koise, aro jabo aro dusra ishwar khan ke puja kuribo, aro nijor matha etu khan osor te niche kuribo, titia utu Malik laga khong apuni khan opor te julibo, aro apuni khan joldi utu bhal jaga pora khotom hoi jabo, je jaga tai apuni khan ke dise. Joshua chapter 24. Sikkim te Joshua manu khan logote kotha kurise. Aro Joshua Israel laga sob jati khan ke Sikkim te joma kurise, aro Israel laga bura khan ke matibo dise, aro tai khan laga neta khan ke, aro tai khan laga ukil khan ke, aro tai khan laga sahab khan ke, aro tai khan nije ke Ishwar osor te anise. Aro Joshua sob manu khan ke koise, enika Israel laga Ishwar utu Malik koise, purana homoi te apuni khan baba khan pan pani laga dusra phini thakise, matlab Terah, Abraham laga baba aro Nahor laga baba, aro tai khan dusra ishwar khan ke puja kurise. Aro ami apuni khan laga baba Abraham ke pan pani laga dusra phini pura luise, aro tai ke Canaan laga pura jaga pura chulaise, aro tai laga bijon ke bisi hobo dise, aro tai ke dise Isaac. Aro ami dise Isaac ke Jacob aro Esau. Aro Esau ke ami Seir bahar dise, etu pabole. Hoilebi Jacob aro tai laga bacha khan nije Egypt te jaise. Ami Moses aro Aaron bi pataise, aro ami Egypt te bimar hobo dise. Utu hisab te je ami tai khan majo te kurise, aro piche ami apuni khan ke ulai anise. Aro ami apuni khan baba khan ke Egypt pura ulai anise. Aro apuni khan utu samundar tok ahise. Aro Egypt jati khan apuni khan baba khan ke ghora gari khan aro ghora chulabo manu khan logote Lal Samundar tok khitaise. Aro jitia tai khan utu Malik osor te kandise, tai apuni khan aro Egypt jati khan majo te andhar rakhise, aro tai khan opor te utu samundar anise, aro tai khan ke bon kuri dise. Aro apuni khan laga suku khan dikhise ami Egypt te ki kurise. Aro apuni khan ekta lamba homoi tok sukha jungle te thakise. Aro ami apuni khan ke Amorite jati khan laga jaga te anise, jun khan Jordan laga dusra phini thake. Aro tai khan apuni khan logote lorai kurise. Aro ami tai khan ke apuni khan hat te dise, titia apuni khan tai khan laga jaga pabo. Aro ami tai khan ke apuni khan osor pura khotom kuri dise. Titia Zippor laga chokora Balak, Moab laga raja, uthise aro Israel logote lorai kurise aro apuni khan ke gali kuribo nimite pataise aro Beor laga chokora Balaam ke matise. Hoilebi ami Balaam ke namania hoise. Etu nimite tai titia bi apuni khan ke asis kurise. Enika pura ami apuni khan ke tai hat pura bachai dise. Aro apuni khan Jordan par kurise aro Jericho te ahise. Aro Jericho laga manu khan apuni khan logote lorai kurise, Amorite jati khan, aro Perizzite jati khan, aro Canaan jati khan, aro Hittite jati khan, aro Girgash jati khan, aro Hivite jati khan, aro Jebus jati khan. Aro ami tai khan ke apuni khan hat te dise. Ami apuni khan age dangor moh gera pataise, je tai khan ke apuni khan age pura khetai dise, matlab Amorite jati khan laga duita raja ke. Hoilebi apuni khan laga dao pura nohoi, apuni khan laga dhanush pura bi nohoi. Aro ami apuni khan ke ekta jaga dise, je nimite apuni khan kam kuria nai, aro town khan je apuni khan banai kini rakhia nohoi, aro apuni khan tate thaki ase. Angur bagan khan aro olive ghas khan je apuni khan lagai kini rakhia nohoi, apuni khan khai ase. Etu nimite etia utu Malik ke bhoi kuribi, tai ke mon para aru hosa para puja kuribi. Aru utu ishwar khan ke charibi, ji apuni khan baba khan ban pani laga dusra phine puja kurise, aru Egypt te, aru apuni khan utu Malik ke puja kuribi. Aru utu Malik ke puja kuribole etu apuni khan nimite bia dikhi ase koile, aji apuni khan bisaribi, apuni khan kun ke puja kuribo. Utu ishwar khan ke je apuni khan baba khan puja kurise, jun khan ban pani laga dusra phine asile, na Amorite jati khan laga ishwar khan ke, jun jaga te apuni khan thaki ase. Hoilebi ami aru ami laga ghor hoile, ami khan utu Malik ke puja kuribo. Aru utu manu khan jawab dise aru koise, Ishwar eneka hobo nadibi, titia ami khan utu Malik ke charibo, dusra ishwar khan ke puja kuribo nimite. Kile koile ami khan laga Ishwar utu Malik, tai etu ase, jun ami khan ke aru ami khan baba khan ke Egypt jaga pura uthai anise, kinia nokor laga ghor pura, aru jun ami khan osor te utu dangor nisan khan kurise, aru ami khan ke thik pura rakhise, sob rasta te ji jaga te ami khan jaise, aru utu sob manu khan pura jun khan pura ami khan par kurise. Aru utu Malik ami khan osor pura utu sob manu khan ke khetai dise, matlab Amorite jati khan ke jun khan utu jaga te thakise. Etu nimite ami khan utu Malik ke puja kuribo. Kile koile tai ase ami khan laga Ishwar. Aru Joshua manu khan ke koise, apuni khan utu Malik ke puja kuribo naparibo. Kile koile tai ekta pobitro Ishwar ase. Tai ekta suku chulia Ishwar ase. Tai maap nakuribo apuni khan laga galti khan, apuni khan laga pap khan bi nahoi. Apuni khan utu Malik ke charise koile, aru asurit ishwar khan ke puja kurile, titia tai khuribo aru apuni khan ke jokhom kuribo, aru apuni khan ke khai dibo. Tai apuni khan nimite enika bhal kuria piche. Aru utu manu khan Joshua ke koise, nai, hoilebi ami khan utu Malik ke puja kuribo. Aru Joshua manu khan ke koise, apuni khan niji nijor nimite janai ase, apuni khan utu Malik ke bisarise, tai ke puja kuribole. Aru tai khan koise, ami khan janai ase. Etu nimite etia charibi, tai koise, utu asurit ishwar khan ji apuni khan majo te ase, aru apuni khan laga mon Israel laga Ishwar utu Malik phine khuribi. Aru utu manu khan Joshua ke koise, ami khan laga Ishwar utu Malik ke ami khan puja kuribo, aru tai laga kotha ami khan manibo. Enika pura Joshua utu din te utu manu khan logote ekta kotha milaise aru tai khan nimite Shechem te ekta niyom aru ekta kanun rakhise. Aru Joshua etu kotha khan Ishwar laga niyom laga utu kitab te likhise, aru ekta dangor pathor loise, aru etu ke ekta oak ghas niche lagaise, je utu Malik laga pobitro jaga laga kinar te asile. Aru Joshua sob manu khan ke koise, sabi, etu pathor ami khan nimite ekta janai dia hobo. Kile koile etu utu Malik laga sob kotha khan hunise, ji tai ami khan ke koise. Etu nimite etu apuni khan nimite ekta janai dia hobo. Hobo pare apuni khan laga Ishwar ke apuni khan na manibo. Enika pura Joshua manu khan ke jabo dise, sob manu ke nijor jaga te. Joshua aro Eleazar murise. Etu khan piche enika hoise, tate Nun laga chokora Joshua, utu Malik laga nokar murise 110 sal hoi kene. Aru tai khan tai ke tai thakia jaga Timnath Serah te desh kinar te khobor dise, je Ephraim bahar te ase, Gaash bahar laga uttar phine. Aru Israel Joshua laga pura din khan utu Malik ke puja kurise, aru utu bura khan laga pura din khan jun khan Joshua piche jinda thakise, aru jun khan utu Malik laga sob kam khan jani ase, ji tai Israel nimite kurise. Aru Joseph laga hardi khan, je Israel laga bacha khan Egypt pura uthai kene ulai anise, tai khan Shechem te kobor dise, ekta mati laga bhag te, je Jacob Shechem laga baba Hamor laga chokora khan pura 100 chandi laga puisa pura kinise. Aru etu Joseph laga bacha khan laga jaga hoise. Aru Aaron laga chokora Eleazar murise. Aru tai khan taike ekta bahar te kobor dise, je Phinehas laga ase. Tai laga chokora, je taike Abraham bahar te dise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.